Nna Zaɛzi, twalaḍ snesla-agi d-uɣeɣ acḥal tecbeḥ? Ih, tagi tin i yellan ɣur-m ddurt-nni iɛeddan. Xaṭi, tinna d tayeḍ. Tagi iḍelli kan i tt-id-uɣeɣ. Greɣ-am Rebbi. Ddurt iɛeddan yiwet, ddurt-agi d tayeḍ. Leɛma deg wallen-im, ayɣer akka i tḥesdeḍ akka? Ay, ccer fell-i ur d-qqar ara akken. Nekkini mačči d aḥsad i kem-ḥesdeɣ. Meɛna tella lḥaǧa bɣiɣ ad tt-fehmeɣ. Di leɛnaya-m ur yi-d-tenniḍ ansi i d-tessekfaleḍ annect-agi iṣurdiyen s wacu txeddmeḍ stock n ddheb? Teẓriḍ a Nna Zaɛzi, argaz-iw ad t-irḥem Rebbi. Asmi yella di ddunit, ulac d acu rebḥeɣ seg-s. Tura mi akka yemmut, ḥemdulillah. Ayɣer ɛni am d-yettfliksi seg uẓekka? Axaṭi a Nna Zaɛzi, la retraite-nni n Fransa i yi-d-yewwḍen. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, ttnefciceɣ deg yiman-iw, rennuɣ. Lḥemdullah. Lɛaquba ɣer ɣur-i, ncallah ya Rebbi. Teẓriḍ, amayen ayagi i la ttaruɣ tibratin, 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 ar ass-a ur d-iban kra. Ih, xaṭer kemm, ilaq ara tḥebseḍ. Ilaq ad sen-tketbeḍ, ad sen-tketbeḍ, ad sen-tketbeḍ, ad tessimsuseḍ fell-asen. Tesɛiḍ lḥeqq di tagi. Yenna-yas ṣṣamt yeɣleb leqbiḥ. Ihi tura ad kkreɣ ad sen-gerrzeɣ yiwet n tebrat tabaḥant ad kesbeɣ am kemmin. Nniɣ-am a Nna Zaɛzi. Naɛam. Ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Rnu ciṭṭaḥ, mazal lḥal. Xaṭi, qqim di lehna. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ncallah. Nna Zaɛzi, iḥeqqa. Isem-is kan opération-nni xeddmen akka yakk deg uqadum akken ad tzeyneḍ? Opération n wacu? Winna n ccbaḥa. Ah, winna qqaren-as l'esthétique. Ur m-d-nniɣ ara, yaxi wwiɣ-d rendez-vous di Fransa. Kemmini? Di Fransa? Nniɣ-as l'euro yella, yella. Meqqar ad ruḥeɣ. I yi-d-sneqsen ciṭuḥ n wekmac, i yi-d-sneqsen urkelli ciṭuḥ n tassemt, i yi-d-sneqsen cholestérol. Tuɣaleḍ. Lḥaṣun, qqim di lehna. Slama. I d-sneqsen ciṭuḥ i sya, ciṭuḥ akmac, ciṭuḥ i sya, ciṭuḥ tuɣal akk d tipyasin. Ha, ma d lebɣi, ad m-sneqsen ciṭuḥ i yiles-im aṭas i iɣezzif. Meɛna tesɛiḍ lḥeqq. Tura ruḥ ad sen-gerrzeɣ tabrat. Tagi. Waqila tagi. Ala. Ah, ya Rebbi, ah, ya Rebbi. Tin xedmeɣ s ufus-iw. Wexxdeɣ iman-iw swaswa kan. Ya Rebbi. Wala buhal-nni n Muḥend. Wala Ḥamid. Waqila d wagi, neɣ? Ula d tiɛwijin i yuɣen kif kif. Yernu qqur uqerru-nsent akk. Wagi d axxam n temɣart. Ma mačči d seksu d berkukes, mačči d berkukes, d aɣrum n talsemt. Nekkini ɛyiɣ si temɛict-agi. Tiqra yak zewǧent, yuli fell-asent wass, nekkini yewwi-yi-d sseɛd-iw amcum s axxam n Nna Mzeɛzi. Tura ma tettaɣeḍ awal-iw, susem, ṭṭef imi-m, xaṭer ur kem-ttul, terwi fell-am. Qbel ad tezweǧ yelli Ɛelǧiya, kra ur d-iyi-ixuṣṣ. Ay tekteb tibratin, ay tent-taru, ay tent-tɣer. Umek tura, ilaq-iyi ad nadiɣ wa t-id-iɣren, wa t-iketben. Tabrat-nni tamcumt sani tuɣal? Eǧǧ-itt ad tsel, nekkini bɣiɣ ad tsel, ɛyiɣ. Lukan am tsel, ad tendemmeḍ. Ad ndemmeɣ, am d-qqareɣ eǧǧ-itt ad tsel, eǧǧ-itt ad tsel, ur ḥareɣ ara. Cella. A Zahi! Zahiya! Wellah, wellah, wellah ma nekk i tt-yerẓan. Siwa taruẓi tessnemt akk, tifk Rebbi taruẓi deg ifassen-nkent. Mačči f ayagi m-d-sawleɣ. F wacu ihi? Ini, asmi kem-id-xeḍbeɣ, yemma-m tenna-yi tewwḍeḍ ɣer sixième, d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Ala, ala. Ini ala. Cwiya. Cwiya, yak? Xaṭer imar-nni yemma-m txeddem-am la publicité. Aha. Yak, skiddibeɣ. Ihi mi tessneḍ ad d-iṣeddeq-iyi-t-id. Ha, ha, win ur neɣri. Akkagi, amur-is d akurfi. Ffeɣ-iyi seg. Rẓ igerwen-iw, rẓ igerwen-iw. Daxer-ik. Ki ḥemmu, ki temmu, msawent akk, kif kif. Tabrat-nni taqdimt, sanda i tuɣal, sanda i tuɣal? Aqerruy-agi-inu yeqqur. Waqila yekkan ruḥ, waqila ɣer mmi-s n Dda Belɛid. Ay d-ijbed tabrat tamezwarut i yi-d-yewwḍen maḍi, wi yettyaru. Awa netta kan ay tt-iselken. Ur ẓriɣ akk acu teḥseb tahin iman-is, a sin iberzidan. Twalaḍ amek i yi-d-behdel? Nekk akked lakul dayen, Allah ɣaleb. D ayagi i d-yefka Rebbi. Imawlan-iw skecmen-iyi ar lakul. Acu kan nekkini yeqqur uqerru. Mačči ḥaca kemmini umi yeqqur uqerru di lakul. Yerna tigad akka ɣrant acu xedment? Ulac, ulac acu ssnent, ulac umi ṣelḥent, ula lqut-nsent tetten-t di restaurant. Ih, meɛna akka, lɣaci ḥemmlen tid yeɣran. Ur tettwaliḍ amek i texdem ɣef twerqet? Ih, smektaḍ-iyi. Acu n twerqet fayda tettqellib? Anda ẓriɣ nekkini? Lameɛna yewwi-d Rebbi ad tnadi ɣef twerqet n l'intrit n umɣar-is ad t-yerḥem Rebbi. Ayɣer ɛni yesɛa l'intrit? Ih, yaxi yexdem cehrayen di Fransa. Umbeɛd tura ad txeddem lekwaɣeḍ akken ad s-fken ddumaj i l'intérêt akked la retraite-nni. Cehrayen ad tettqellib ddumaj n l'intérêt? Yexdem acciwen i yexdem. Nekk ẓriɣ amek i yi-d-icebba Rebbi. Icebba-yi-tt-id Rebbi, iruḥ ɣer les vacances cehrayen. Après mi d-yuɣal, ini-as, aruḥ ad xedmeɣ cehrayen di Fransa. Anda teẓriḍ? Ahat ad d-tawi lḥeqq-is. Ameɛna ur twalaḍ amek i yi-tbehdel. Ay, c'est pas possible. Faṣel, faṣel, ur nmerk ara. Wallah lɛaḍim, ar k-id-nniɣ ara ɛerfin. Amɛellem-nneɣ, ulac akk i yesɛa laman di ccarika, à part nekkini. Wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend a gma. Keččini, steɛrifeɣ yes-k. Acu, nekkini daɣen, nekkini tranquille, ur txeddmeɣ ara akk lmacakil. Ṣebba yemma-t yemma-s winna, iḍarren-is ad tenweḍ d izelmaḍen-is. Wa d acu i d-yenna i Ɛerbi-nni? Yenna-yi-d, a Muḥend a mmi, aql-i dagi am baba-k. Ayen teḥwaǧeḍ, neɣ anda tebɣiḍ ad truḥeḍ, ini-yi-d aql-i dagini. Déjà, yak tecfiḍ, ilindi ma ineqqeḍ akk azemmur. Yak tecfiḍ? Ih, cfiɣ, cfiɣ. Qrib nmerka. Imerna, yefka-yi-d 4 sɣur-s. Ini-d, meḥsub ma ulaḥ kan, ad teɣleq ccarika. Akka, ah? Wallah lɛaḍim, ar akka gini. Acu kan, netta yenna-yi-d, nek, ɣur-k ad tettuḍ lḥeqq-iw n zzit. Suffeɣ jeddi-s winna, teṭṭfem akk imukan s tijal, iceyyaten. Kida ciyat a Ɛerbi-nneɣ, kida ciyat a Ɛerbi-nneɣ. Ha tura, mačči d kid yedha, ad twaliḍ ad tferrij tilifizyu, ah. Kemmel, kemmel, ah, kemmel. Xaṭer aṭas i yellan medden di ccarika. Mi ara yi-d-ẓren kan qqimeɣ d umɛellem, ɛedleɣ yid-s, heddreɣ yid-s, xaṭer iḥemmel-iyi. Mbeɛd yal yiwen d acu as-iqqar, as-iqqar wihna d aceyyat, wihna yettawi lehdur. Yeɛni, a Ɛerbi, qu'est-ce que c'est que, yeɛni, ma fkiɣ-as i umɛellem-nneɣ meskin 15 litrat n zzit? Ur yesɛi ara meskin. Wallah, ma d irgazen akk i tellam din, ur tesɛim ara nnif. Ciyat. I Ɛerbi, ula d tura, ini-d ar mačči akka i d-yeqsed. Kemmel, kemmel. Ur ttkemmileɣ ara. Acu tettḥasbeḍ akka weḥd-k? Ha? Acu tettḥasabeḍ? Twalaḍ tura aɛessas-agi n lpark n daki? Seg ṣṣbeḥ ḥettbeɣ ttɛawadeɣ, ḥettbeɣ ttɛawadeɣ, yesɛa 50 ṭumubilat. Tura ma yella iḥetteb-as 200 000 neɣ 250 000 i ccher, soi-disant akkaki, ça fait 50 fois 16, ça fait 15, 50, 14, 50, voilà, ça fait iɛedda 10 imelyunen i ccher i yettṣewwir, kter inu nekkini, kter n tlata ixeddamen n lbaladiya. Eh, acu tebɣiḍ? Meɛna, ula nekkni, atan nnan-d aɣ rnun cwiya ussan akka i d-iteddun. Cwiya? Ih, cwiya. Eh, wigad iḥercen, ttṣewwiren, sya u sya ttɛawanen iman-nsen, ma keččini ttraǧu di cwiya. Aɣ rnun cwiya, tebɣiḍ aɣ rnun akk iṣurdiyen n Lezzayer i nekkni. Wigad ixeddmen lkumirs ttrabaḥen bien, wigad ixeddmen ccarika daɣen, wigad ixeddmen di Fransa ttṣewwiren bien, ma keččini ttqaraɛ i cwiya. Wid iḥercen. Nekkini ur ḥriceɣ ara, axaṭer lukan ḥerceɣ, ad aɣeɣ tin iḥercen. Lekwaɣeḍ, lekwaɣeḍ, lekwaɣeḍ. Iwacu takebbust-nni n lekwaɣeḍ? Atan terwiḍ akk taxxamt. Win ara kem-id-iẓren akka, ad s-yini tprépariḍ dduktura, ad teffɣeḍ d tapuṣiṣurt. Dduktura? Nekk aql-i ttceggiɛeɣ tibratin ar Fransa. Fransa? Acuɣer? Amek akka acuɣer? Zeɛma ur teẓriḍ ara? Mačči tenniḍ-iyi txedmeḍ di Fransa u tesɛiḍ la retraite, neɣ d lekdeb? 10 tebratin i ceggɛeɣ ɣer Fransa, ur yi-d-rrin ula d yiwet. Tura nekkini wwiɣ-d tabrat. Yura-yi-tt-id mmi-s n Dda Belɛid. Tagi, ad d-tbeggen yakk ayen yellan. Akka meqqar ad ẓreɣ ma yella d ṣṣeḥ txedmeḍ di Fransa, neɣ d ttmesxir kan i tettmesxireḍ fell-i. U yerna akka ḍefreɣ alma d laxert, alma txellṣeḍ-iyi-d irkelli ayen ṣerfeɣ ɣef tebratin-agi. Ha! Berm-iyi-d, berm-iyi-d. Ad tkemmleḍ ula d dommages et intérêts. Tura kečč ass-agi ayɣer akka d-tcuddeḍ akk iman-ik? Ass-agi d lḥedd, yak d ṣṣeḥ. Kif kif. D lḥedd neɣ letnayen, atan ma yehwa-yas a sidi d lexmis. I kečč acu i k-iruḥ? Awah, xaṭi. Lḥedd n tikkelt-agi mačči am lḥedd iɛeddan, wagi mačči kif kif. Yah, ayɣer? Akkagi. Nekkini amɛellem-iw yenna-yi-d ass lḥedd tesɛa la surprise. Acu la surprise? Surprise. Telha meqqar. Ah oui, nekkini amɛellem-iw yenna-yi-d ass lḥedd kan kwak tesɛa la surprise. Yak ass-agi d lḥedd. Ih, lḥedd d lḥedd. Mi kečč les surprises-inek qqarent-d, xas ɛass aqerru-k. Acuɣer? Tecfiḍ asmi akken txeddmeḍ à la Sonade? Amɛellem-nni-nwen yenna-yak lukan ad tkemmleḍ akkagi, ad k-tettṛaǧu la surprise. Ssmana après, yewwi-k-id di berra. F uqerruy-ik, ncallah. Kker, kker keččini truḥeḍ ad txedmeḍ, xaṭer muc ass-agi tettṛaǧu-k la surprise, kker. D aqeṣṣer ara nettqeṣṣir. Yemma anda akka tella azal? Yemma-k? Ana ur ẓriɣ ara. Ad teffeɣ zik ass-agi. Truḥ ad tpusti tabrat. Tabrat? Wacu tabrat-agi? Ana ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Ɛni yella wacu tzemreḍ ad teẓreḍ akked yemma? Leḥsab n wamek ad ttwaliɣ iban c'est grave. Yemma-k tesɛa cehrayen ayagi, cehrayen ayagi segmi tceggeɛ tibratin ar Fransa. Ar Fransa? Ar Fransa yakk? Ar Fransa. Ayɣer xeddmeḍ akken yeɛni tcukiḍ? Nniɣ-ak ar Fransa, ar Fransa. Iwumi akka ara tettaru akka ar Fransa? Yemma, ata tebɣa ad s-tefk la retraite n baba-k, ad t-yerḥem Rebbi. Rnu-d, rnu-d. La surprise, d kemm ad tettraǧu, mačči d Muḥend. La surprise? Acu ɛni? Sani ara tettmuquleḍ? D kemm? D nettat. Ala, d yemma-m. Ɛni ur tettwaliḍ ara mliḥ, neɣ? Ala, mačči nekk. Acu asququ-agi tesquqiweḍ fell-i? Nekkini nniɣ-as tagi d tulguft, ulac deg-s maḍi. Ziɣ mani nettat d zzrem asemmaḍ i d-iberrun i ssem lqaɛ lqaɛ kan. Ala, nekk ḥkuɣ-as. Nniɣ-as tewweḍ-ikem-id teḍbeṛ. Ad tsusmeḍ fell-i neɣ ma ulac tura ad kem-faksiɣ ɣer uxxam n baba-m am mleɣ. Iqannan, ayen yellan ad ur tsetḥiḍ ara? Ur tsetḥiḍ ara, ih. Qqim, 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 a tamcict tawraɣt, qqim. Nella tili. Nkemmel. Ayɣer ur d-tenniḍ ara? Nniɣ-am akked Nna Zaɛzi, ur tesɛiḍ d acu tzemreḍ ad teẓreḍ. Wellah ar tbehdel-iyi-d akk. Tenna-yi-d, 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 ur teẓriḍ d acu i yi-d-tenna. Tenna-yi-d. Anṭeq! Ṣṣbeḥ tenna-yi-d, tenna-yi-d, acu m-d-tenna? Tenna-yi-d, acu tdewxeḍ-iyi? Tenna-yi-d, ad kem-faksiɣ s axxam-nwen. D ayagi? Aya lukan xas. Nekkini deɛɛuɣ-as i Rebbi nehar kamel, ṣṣbeḥ tameddit bac ad yi-d-faksin sik ad d-rniɣ i lhemm-agi. Kemmi, ah, ɣef wacu tettruḍ? Ɣef wacu? Ɛla xaṭer tenna-yi-d nettat lukan ad s-xedmeɣ. Acu yellan akka, Muḥ? Teffɣeḍ zik ass-agi? Attan d 12 kemm i d-yekkren a zik. Ih, wellah ɣef 11 i d-tekker. Acu yellan? Afus-ik, acu-t winna? D tabrat. Wi tt-ilan tebrat-nni? Nna Zaɛzi. Yefka-ak-tt-id ufaktur? Ala, ad neṭṭef afaktur. Yeqqar tibratin n lɣaci akk deffir lakul. Amek yexdem lḥaǧa am tagi? Ih, maɛlic, umbeɛd. Umbeɛd neẓdem fell-as, nuker-as akk ikarṭaben n tebratin. Ah, tagi ur ilaq ara ad tt-txedmem, ah? Ur yelha ara d acu i txedmem. Amek i txedmeḍ lḥaǧa am tagi? D acu i xemmeɣ? Amek takreḍ akarṭabel complet n tebratin, ad d-tawiḍ ḥaca yiwet? Lukan meqqar i d-tewwiḍ tibratin n lɣaci ad tent-nɣer. Awi-d. Xaṭi, tagi n Nna Zaɛzi, yenna-yi-d baba, yaxi ilaq ad tɣer les secrets n lɣaci. Yenna-yak-d i kečč, mačči nekkini. Tura ini-yi-d wi s-d-iceggɛen tabrat i Nna Zaɛzi. Ah, tettban mačči n Lezzayer. Wi s-d-iceggɛen? Wali kan, wali. Ur ẓriɣ ara. Ameɛna tettban mačči n Lezzayer. Yah, ansi-tt ihi? Aṣber, ɛni askani. Am d-iniɣ, tettban n Fransa. Fransa? Tara mleqwat. Acu n si Fransa-yagi? Ha? Tebḍa n tebrat. Tura kan i tt-id-yewwi ufaktur. Teɣriḍ akka swaswa. I kemm anwa i m-d-yennan si Fransa? Ala, ẓriɣ. Ha? Xaṭi, ur la nhedder ara ɣef tebrat. Nhedder ɣef yelli-s xalti-s n Zahiya. Ah, temmut. Tebra. Ya, tebra. Ah, hnin yirgazen i yekkaten dderz. Mačči am widak i sɛiɣ. Ggumman ad brun i tfunast yakk temcict tawraɣt. I kemmini, ayɣer i teskiddibed ɣef yelli-s xalti? Amek tebɣiḍ ad s-tiniḍ belli nhedder fell-as? Yerna d ṣṣeḥ ur skiddbeɣ ara. Anta deg-sen? Ḍrif. Ur tezwiǧ ara. A Muḥend, ur d-tenniḍ ara surprise-nni akken i wen-d-yenna umɛellem-nwen d acu-tt? Neɣ d keččini i yerran deg umkan-is? Ayɣer ad tettaḍsaḍ? Ɛni netta ur t-id-iṣaḥ ad yuɣal d amɛellem? Mačči akka umɛellem-agi, ɛni ilul-d kan direct d amɛellem. Kemmini, la surprise-inem ṣṣbeḥ-agi tt-teẓriḍ. Mi tella yiwet lḥaǧa ur tt-fhimeɣ ara. Amɛellem-agi-inu iɛedda-d zdat-i, ulac d acu i d-yenna. Yuɣal-d, yufa-yi-d zdat-s, ulac d acu i d-yenna. Mi nekk ur fhimeɣ ara. Ad tafeḍ mačči d lḥedd-agi d-yeqsed, d lḥedd-agi d-iteddun. Yah, safi tewteḍ aferṭeṭṭu pour rien. Wacu la surprise? D tabrat-nni. Acu n tebrat? Tabrat n lakul. Tenna conseil de classe. Acu n conseil de classe? Yak ssmana iɛeddan i ruḥeɣ ɣur-sen. Amek yeɛni ilaq chaque semaine ad ttruḥuɣ ɣur-sen? Ala, ala, mačči d tabrat-nni n lakul. D tabrat-nni. Acu? Wwim-iyi-d naddam. Kan awen-d-iniɣ temsawa ɛla xir. Ruḥ ad ṭṭseɣ. Temsawa ɛla xir. Ulac ur tečči a yemma. Cwi kan ččiɣ cwiṭ n leḥcic. Tagi d lmakla. Ha tagi d rrehǧ. Iḍ ameggaz a yyi. Saḥit. Tirga lɛali. I kečč, ur tessineḍ ara ad tsusmeḍ? Ssneɣ ad susmeɣ. Acu ur ẓriɣ ara melmi i tebɣiḍ ad susmeɣ. U yerna kunwi ad theddrem ayen i wen-yehwan, ma d nekkini ad ttsusumeɣ kan. U yerna kunwi tessnem kan ḥaca kicem, kicem, kicem. U yerna jidda tesɛa lḥeqq, lqut-agi d rrehǧ. Azay, ruḥ kan wali-tt ma tekcem ar texxamt. Ma, ɣiwel. Aha, acu yellan? Hḍer, hḍer, ruḥ. Ass-agi yella ujdid. Jdid? Ah, leɛzawa ay jdid nekkini. Ah, sani akka hḍer? D lxir, ncallah, d lxir. Normalement, d lxir. Ahaw tura, hedṛet, sellket iman-nwen. Ass-agi yemma Zaɛzi tiweḍ-d tebrat si Fransa. Lviza. Zeɛma tura keččini ur tefhimeḍ ara. Yaxi ṣṣbeḥ-agi i k-d-sfehmeɣ belli yemma-k txeddem lekwaɣeḍ akken ad d-tawi la retraite n baba-k, ad t-yerḥem Ṛebbi. Safi tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli yemma qeblen-as tabrat-nni i tekteb akken ɣer Fransa, la retraite n baba. Win swaswa. Ihi tagi d l'affaire iṣeḥḥan. Tagi d l'affaire lɛali. Meqqar ad nečč ayen ɣ-ihwan, ad neṛwu ddizan. Nekkini ad wen-d-iniɣ si tura, ilaq ad nẓer acu yellan i tebrat-nni. Akken yebɣa ad yili lḥal ad yili. D ṣṣeḥ. Mais amek ad neḥṣu acu yellan di daxel n tebrat? Teẓra. Ad tt-neǧǧ i Ṛebbi. Neḥṣa tinna. Taɛrabt ur tt-fhimeɣ ara, teqqim-iyi-d kan trumit. Ala, acu-t akka win deg ufus-im a tamɣart? Tagi d tabrat. Anwa ara m-d-iceggɛen akka kemmi tabrat? Aha kan ad nwali. Azekka, ncallah, ad d-iban ṣṣeḥ. Aha kan, aha. Iḥeqqa ttuɣ trisiti-nni, ur s-fkiɣ ara iṣurdiyen i Ḥamid. Akid-k azekka. Ḥamid! A Ḥamid! Ay d-tsawal yemma. Amek? Nettu ara d-tsawal neɣ i nekki? L'intérêt di lleɛb. Acu n l'intérêt? Mačči d l'intérêt. Muḥend si zik yettaɣ awal i yemma-s. Tsawal-d yemma. Acu akka tebɣiḍ a yelli? Acu bɣiɣ? Aǧu kan dqiqa, tura ak-d-iniɣ acu bɣiɣ. Sserseɣ kan. Hata, wagi irusu n trisiti, azekka ncallah, mi d-kkreɣ, ruḥ xelleṣ-itt. Acu txeddmeḍ dagi? Ruḥ ad truḥeḍ, acu ttraǧuḍ? Dagi ala, ala les oursins. Dagi kan. Dderya axir zzman. بسم الله الرحمن الرحيم, acu yuɣen uqcic-agi yettewwet? Agi d zzerriɛa-inek, yeffeɣ-d akk ar ɣur-k. Muqel-iyi-d akken. Acu k-yuɣen? Acu yellan? Hada acu s-texdem? Xedmet-as ciṭuḥ n waman, xedmet-as. Keččini, d afsax i yefsex, mačči d lmut i yemmut. Ay Ṛebbi, lukan ad twalim d acu walaɣ. D acu twalaḍ? Tabrat-nni. Kemmel, kemmel. Walaɣ-tt. Acu yellan deg-s? Deg-s, Xedmet-as ciṭuḥ n waman, xedmet-as, xedmet-as. Sers, sers, sers. Ḥamid. 200 imelyunen. 200 melyun! Acu kan, n l'euro. 200 melyun n l'euro! Akked Mobilis, tukksa lxiq, taḍsa d unecraḥ, akked nnazɛa.